Ada 3 buah anjing, yang manakah yang merusak bantal? Anjing yang A, B, atau C? Wah, si pemiliknya marah-marah nih, bantal kursinya dirusak oleh anjingnya. Tapi yang manakah yang merusak bantal? Kalau menurut kalian yang mana nih yang merusak bantal? Ayo yang mana? Kalau jangan lupa like dan subscribe-nya ya kalau benar. Nah, coba kita lihat, kita kasih ke anjing A, wah dia tidak merespon, dia tidak suka bantal. Kalau yang B, wah dia juga tidak merespon, dia tidak suka bantal. Coba kita lihat yang kita kasih ke yang kecil. Wah, dia berarti nih yang merusak bantal nih. Anjing ini nih yang merusak bantal. Jadi jawaban anjing merusak bantal itu yang C.